Un momentu di deboshon ku Dios pa kurashá, inspirá i bendishoná. Bon bini! Dios bendiciona bo awe meinta. Awe mi a scoge un texto cu mi ta gusta masha masha hopi mes. E ta un Tesalonicensenan capitulo 5 versiculo 17 y e ta bisa, Haci oracion sin stop. Lo bo ta puntra, Mi ruman, dikon bo gusta e versíkulo ei, Hasi orashon sin stòp? Pasobra e versíkulo ei, mi ruman, a yuda mi masha masha hopi mes den mi bida. El a siña mi ku mi tin ku dependé riba Dios. Mi ruman, nos tur tin e oportunidat pa skohe. Si bo a pèrdè bo trabou awe, ta abo ta skohe ku bo ta yega kas kai sin ta preokupá òf ku bo ta disidí di kai na bo rudianan, sklama na Dios, haña forsanan renobá, lanta i sali buska un otro trabou. Si dòkternan a bisa ku no por hasi nada mas, Ta abo ta disidí ku bo ta kai sinta warda e dia di morto yega? Òf ku bo ta disidí, No, mi ta bai sklama den orashon, pidi Dios pa sanashon i kere ku fe ku E lo hasié den nòmber di Kristu Hesus? Ta abo mes tin ku skohe, mi ruman. Si den Su Palabra El a bisa bo, Resa sin stòp, ta pasobra No tin nada imposibel pa Dios. Loke ta imposibel pa nos, ta posibel pa Dios. Ta p'esei awe mi ke enkurashá bo, mi ruman, sigui resa sin stòp. Apesar di kon situashonnan bira den bo bida, sigui resa. Paso lo yega un dia ku klaridat lo pinta pa bo. Laga nos resa. Dushi Hesus ku ta bai altura ni shelu, bo nòmber sea glorifiká. Tata Santu, awe nos ta yama bo danki di a duna nos, Señor Dios, e pèrmit di por komuniká ku bo pa medio di orashon. Danki, Tata. Danki, Señor Dios, pa kada un di bo bendishonnan, Señor Dios. Tata Santu, mi ta pidi bo, Tata Santu, pa esnan ku no por resa, o Señor Dios, Tata Santu, abo yuda nan, Tata Santu, Pa kada meinta, kada tardi, kada nochi, kada merdia, nan por dediká nan tempu na bo den orashon. Bendishoná kada hogar, kada kas di famia, Señor Dios. Tata Santu, laga nan por komprondé ku den e tempu aki nos tin ku sigui resa sin stòp. Danki mi ta yama bo, Señor Dios, den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Amen.